Mayambu ahanba maktada Manipuri Wari Yumjao na mayambu amuka hana punemjari. Ngasi so akhona mayam gidamakta ni haidana full horror story ama pudunu laksari. Wari asili thoksarapa matamda soikiba langkiba kaya yaurabasu mayamna puksel sauna ngapiyu. Aduga amana wari asi hingliba natraga laikhidraba kanagumba amataga mari lenana ijabu wari nasade. Bahapna mapung phana sagasaduna ataba singidamakta ngaihaktang pothanabagidamagta wari asi ijarakpa wari makhakni. Phare mayam madudi wari asi haunaba tawjarakage. Ngasigi wari asigi maming Thanggol Paiba Maiba. Siam babu laika gi thaba ingkhang tawba matamda halengba laitraba nupa amakhakni. Mahaki masasi thaba ingkhang tawba hemandana nongmadi mahaki wakhalasi langphai amada khanba horakle. Siam babu na nohan makhai gi thaba gasisu paisa gi sasida awat ba khara lai haidana aisu migi thaba ingkhang mayam ama tawduna lakpani. Adubu handak marakti asu karigumba amadi sayeng tawbana phabara khalle. Aigi khutta lairiba lairakasi masisi paraga muktangdi aisu mi ataina tawnariba maiba singi lisa sajara sisu khara makhaidi aisu yoksimbana phaida. Asi hairaga siam babu wakhalda jajat khalai. Asumna migi thau tawba saluraba matungda yumda halakle. Mahaki lairagado mahaksu tarang manungda seksena thamlibado mahaksu putoktuna paage haidana tawbaga mahaki nupi prap sanglai. Siam babuda kari lairakno adubo nahan makhaidi amata uba phangdena. Sige lairaka sidi aibu takpi tambirakpa waja guru singna masige lairaka si mathang pinarakpani. Waja sing mathang makoisu waja amaga mathang aibu takpi tambiribo wajado madugi wajaduna muksu aikhoi gi wajada pirakpa aduga aigi wajana soingonda muk pirakpa sumaina tawraga mathang pirakpani. Haujikna mu aigi khutta lairaka si lairi. Aduna aisu lairaka si wajana di yamna kana paagano haidana angonda hairakpani. Tu yingutu lairaka sigi semaida thawai mirel kokthokpa haidana ama thariba se khangbra yekliba lai sisu nang urabra. Ujare ado lairaka se paraga kaidoge hairibano. Hai lairaka se paraga isu mi ataina tawnariba thabak singasi sayeng masa masu tawba yaida yadabrane. Idea taliko nangi sayeng haibado kanana khangba khara paisa thokpa yaba migi lai ting khoramlaba matungda paisa khara thoksaribasi paisa thokpa gilambi se loine hekta pungthing thingkhrabadi kanana khangba pono. Hai thabak tawbada mi da ya lauraga tawgadabro thabak ama tawge thabak ama mai paknaba tawge hairabadi khara sulona thupna tawba tabani. Laika gi miyosing khanganaraga haibadi laika gi miyosing da wa lauraga ai busanadore hairaga laugadabro masidi pangsu pangkhreda. Asa ho khangdi aidi amna taliko nangna tanbaduna mani aidi amutang di sayeng tawge haidana wakhal se khalle. Hanadi mai bagi nupini haidana isi isa kaksi sakthok sarambani adubu hojiti busanabigi nupini amuk haigadoribro. Hairoi kasumta hairoi nangna singnariba pungnamak singado kasumta hek wakhalda khalalo. Aidi taliko hayengwai ada miramda laikhiba nasanupado maduna mokhangla abadi pharak taroidro. Hai nasanupada muksu hagi khalibro nasanupada hairoidabani nang sidi bema ama tawre hekta haidokpi nakhoi nupi gi haunabi wa lawbido madudi side yaroiko. Asi hairaga siam babu namahaki nupida kaikeno khara swairami. Asum nangi haktangi matungda siam babu su mahaki nupigi manaktagi prap thokhraba matungda lairagado paiduna damak maning thong tamna damak sakre. Siam babu maning thong lomda mahaksu pairaga lairagaduga kendal masa maga paiduna mahaksu thokre. Mahaki nupidi siam babu na tawriba thabak singasida kaya thoina matahe pamboide. Asumdana maning thong lomda siam babu tapna tholai.
Siam Babuna laid adu kendal masama fazana thangatlaga mahaksu paagi haidana torai. Yumadugi thangnaba miyosing adusu mapalda tholakpra haiduna yengi. Adubu kanagumba amatasu tholakti. Siam Babu mapalda kanagumba amatasu tholaktre khangduna Siam Babu mahaki laid adu madu haifet paraga laid adu hangdolaga yengi. Asumna hangdoktuna yengloba matamda sitlamdaba nungsising asisu mafam marang khangdana sitpa horaklabani. Siam Babu torakliba mong matawsing asida ngihaktangdi mahaki masasi samamnay. Siam Babu na layrik asi magundi layba layrikti malida. Hangdokpa matamda sitlamdaba nungsit asisu sitpa horaklay. Layrik asi Oza guru singadi layrik asi section sajina kanagumba amata paaba yaroy adum thammo haidana hairapani. Adubu layrik asi ngasidi paaba tare kanagumba amatana su khangan ganu hairakpa layrik asi paaba tare. Asi hairaga Siam Babu layrik asi paaba horaklay. Ahanba semaida mangdagi migi thawai kaukthokpa haidana layrik adugi mathakta tharami. Haibadi layrik adugi semaidugi mathak ahanba semaidugi mathakta tharami. Siam Babu na layrik adu asum parakpa matamda ngarang nahanta sikhibada ngairiba laikagi nupi masa amagi thawai ama mangdagi satra tawduna laikagi mangpham layriba maike somda hogdong anikak yamna kana siknaba horaklay. Asumna mangda yamna kana satra tawringai matamda laikagi doren amadi tomba mabani marupki paisa thinba salubani. Mabani asum wari watai sanadana lai. Doren harai ita handa marakti akhoi laikagi lambi asisu mathang hekta kairai. Yengoto nahamukta su semjengkiba kuidriba koila thagiba kuidriba lambi asisu lambi siamata su satpa yadre. Koila su namde aduga thaba matamda su phajana koila si mapung phana thitpa haibado oidi. Masinani lambi asi nong amuktangi khusuda mapol tholaga loina kairaklibasi. Tomban harai Aita aisu gyan menga mate hekta adreda. Lambi asigi samjin sajinba pairiba thika okliba misak singaduna lambi asi phajana mapung phana muktangdi lambi asi sembirabadi sahi lisang sina sakadabado makhoisu paisa saram thira ibani. Tombagi wafam aduda dorena sung harai mataw karamna he itaw nang siwang thokna pangkhreda. Lambi asi semjile haibagi nama thonglaga koila asi taibaga nanbaga haifet tawramlani. Koila asi mapung phana phit khai amamuk natragana phit amamuk tharaga tharamabadi lambi sil sahi tarakun adumakti adum sungkai kaidana sekadoribani. Koila asi taibaga khotpaga haibadi taibo nanbo sum tawramlabadi tha khara natraga sahi amanigi matungda koila asi soidana kairaklani. Koila kairakpasisu matam sangna lehelani. Laibak prajana masigi lambi asi semjelo haidana wakat mifam phamba dhana phamba sigumbasi mayam ama tawrakpa matamda sarkagi department lairiba mayam asisu semjindaba yararoi. Aduna madudagi semjinanaba haidana paisa kaitharakpado maduna lambi asibu semjinnabagidamagta pairiba thika okadoriba nupa natraga nupi madugi thika okadoriba thika dardo mahakna paisa si sagadoribani. Madugi angkani ni itaw doren harai adugi oire aduga praja aikhoidana uphul mayam singasi asma loina nahanba tare. Akhoi laiba gasi phatkidre da onthona khangdre asaram kharathi thabak tawada jogot hagot isa sade. Dorengi wafam asida tombana mu harai itaw aikhoi praja singsune bhab onthokna tade. Mataw karamna yengwai haige aikhoina kendra sigi mikhal khalibani haidana vote tam ama lakpa matamda paisa lising kun lawba yawi kun sa lawba yawi thawdo wathok thokpa matamda aduga vote mayagi matamdana mi amada lupa chawnga yam labada lupa lising amamam madunadi hayungai aikhoigi hakse mi duna aikhoina vote thadagadaba apamba mida thadagadaba misakado voter adu mahakna mahaki apamba pumnamak sing asi paisa piraiba miduna loina lawkhrabani. Masigi sumathakta
candidate amadagi amuksa koisa saba misak kaya amasu akhoi gi laikai da leijibani itaw makoi singadudi khangdi mapun sida nungaiba ngamlaroi daba misak ngaktani aidi haukiba vote kudimakta su paisa amate hek logdi ai gi apamba misak to adum thadai lairiba worker sing candidate sing su sangba su kanam tangamdi aina thadariba misak adu su kanana thadaribano kanada piribano haibosu gyameng amate hek ta adabani aduna yongoi taw aikoina vote paisa lauriba mayam sing ko vote paisa lauriba mayam sing asina hayeng makhoi vote mangkiba paisa mayam sing ado madu hanjinna bo hotnaba matamda development gi fundadi kari gumba mate hek laitre sakhat tharang da su toning da boy aduna aikoina su ikhau pongna vote piba matamda paisa piraga vote adu thada khrabanina aikoina lambi thong semjin daba matamda wa nganing ba matamda ngangba phangdri basi masina ni taw aikoina phana semjilo haiba matamda makhona yadri basi su masina maram chaungna leiribani dore na hairi ihe nangdi onthokna bu loksing gyan laina bu wa singa khreda ai taw loksing gyan laina ngang banati masi asing ba sumbaduni farese masi ibani ngangna dana karibu kana gadori banu yumda yoraga sangan saraga khodi nomagi sintha pangba masini asi hairaga tomba amadi doren sulak minare asumnang haktan gi matamda laikai gi mangpham yoramda gi matamda hogdong ani yamna kana siknari bado ani duna makhol adu taba horakle makhol sing adu hek tarakpada tomba amadi doren mabani sung haktan ngai kho haidana khami dorena itaw hogdong ani siknabagi makhol natra mane mangpham leiba maike sumda natro asi hairaga ni si khongka bado khara tapna thangdana sali asumnang haktan gi matungda mangpham yoraklaba matamda makhoi ani si mangpham leiba maike sumda yengi mangpham gi maning thangba saruk adomda hogdong ani khak yamna kana siknari bado mabani suma khol tarakle hogdong ani khak siknaba sisu khwaina gi khukhong nate hekta laikai si sarasan ba makai yamna kana hekta khongi tawriba mong matok singa sida tomba amadi dore mabani si prap salhora si haidana lakpa horakpa matamni nupi amana mangpham gi maning thangba saruk adomda hogdong siknariba maike somda nupi amana hikna kapado tomba amadi dore taba horakpani dore na phatlai thoktuni yengluba matamda kanagumba amata sulairamde aduga tomba na muksulai sinduna yengluba matamda kanagumba amata sulairamde dore na harai itaw mafam jaga sidege khoi khara thuna lapthoktuna salhorasi natragadi awafam da soidana taba ya dore na hairaklibo wafam pumnamak singado tomba nomu harai ngai khoda mafam jaga sidege amuk prap sapai basi aidi sasi kisyam na kire dore na herai taw nupa onthokna mangkhidrada law khara thuna salhorasi asi haidana prap sapa hoba matamda nupi masa mana kapagi makhol tarakhiba singado sap leplaga amuksu nokpagi makhol amuk tarakle tawriba mong matau singa sida dore namadi tomba mabani yamna ngakle aduga phatlai thoktuna hek jingluba matamdana kanagumba amata sulairamde makholdi adumaktai dore na hairi itaw mafam jaga sidagi khara thuna nanthokthuna salhorasi tombana nang baujo wada nupa thokibadaine ha salase hairibro sum hek hairuba matamda sahuma magaloinana makhoi akoibada leiriba posak singasi loin hekta lengba otpa tawraktuna sabtra ma tawba horaklei matau singasida makhoi ani si kibana siyadre asumna leiringai matamaduda nungtum mayamama prop launa thomba horaklei asumna dorena madi tomba maike salai khangdana koisen sielaga ani simayum tana du maksenkre asumdana lai sanari ba syam babu mahaki wakhalda kaigumba khara khan baurakle syam babu na aina tawriba thabak singasi sidha palabra aibu amuktang di mang tana tholaga yengusira yenguraga namuk kari mi namuk lai sanaribra haidana mu pakthokpi dana isi ishanbudi sanariba lona thukna tawjariba thabak asi amuk phongna tawri haidana khul laikai gi miyam sangdana muk so isi laikai sidagi tanthok labadi
Madusu yaba hongnadi. Faresi. Aisu isasi pothanaba tawragi. Asi hairaga Siam Babu mahaksu adamak pothakre. Nongalaba matungda Doren amadi tomba mabani da ngarang thengnakiba mayam pumnamak singado magi nupi singda loina tamle. Maduda Doren gi nupi na sunairai. Asiarese wakhana pangsada sagalaga khulaika gi mangphamasi tamnai habadudi mina kasu taningloi. Hai tamnabaduna bu tamnai habagi wani tamnadraga bu tamnade haigadro. Nupi no khoisidi nakhoi mi na ngang bo somata thajade aduga nakhoi na taw thabak phawbada ama thek thajade nate khulaika gi mi na taraga muksu kai kai no wakhal khaloidro khaning khanja sanu ngarang ai khoi gi sada thengnarak pa singa dudi madu asingba ngaktani asyare nupa oina poga homo oina hek tawradana ai homo oina tawbanate thengnarak pado thengnai haibagi wani thengnarak traga bu thengnade haigadro Masidi o yare Tenagera Tenaroida I could di Kemta Tazade. Oh hoi pare Kongaga Kangba Baduni Asi Hairaga Dore Namadi Mahakinupi Wari Watai Sandare Ashom the Sutombagi Nupina Mahanangba Mayam Sinodama Tek Tazabidi Koleka Sika Igumba Matasutaude in a Sinadom Lairi Nakwena Kadagi Sanariba Butno Nakwena Ngarang Tenariba Mayam Singado Hairaga Tombagi Nupinadum Tomba the Laknaslai Tombana Hai But Sanaba Haiba Wana Tenehe Nang Sidi Yare Nupina Quida Haibawa Sidi Gyamengama Tehtade Asi Hairaga Tombana Mahaki Nupida Hairami Asum Daudana Namit Nihum Hokre Laika Gimang Pamasi Mioi Karana Karigumbama Itau Dauki Haidana Mayamasi Sibon Gangna Bahorakle Siam Babusu Dukan the Topa Matamda Mahana Taukiba Mayam Pum Namak Singaduna Karigumba Sabda Krati Tauri Hebasi Mahakmas Hana Kangle Tomba Dukan the Tora Bamatunda Wari Singadu Tarakane Tomba Masama Tanta Kali Oh Aina Taukiba Mantra Mayam Singaduna Maduna Maramoiduna Aigi Lairak asiki matengna laika asida karigumba kharadi sanaba phanglaba nakong asida su laika gi myoisina kai keno khara taw yabasi moi gi nakong dagi soise ta basu phangle adu oiragadi aisu amasi amuktang di sanaraga but sanaba sigi nungai bana karino aduga nungai tabana karino habado sayeng amuktang di tawraga mi da kaidasu sayeng tawba kasu kaidena kaide Asi Hairaga Mahaki Wakaldasu Patabana Langoi Salaktuna Khanba Hokrabani Haktang Lairaba Matunda Laika Ginoksa Mahaksu Masainu Nungaiti Aduga Mama Sisu Masanungaiti Haidana Namidangi Matamda Kaurakli Maiba Siambabu Mahaki Manakta Prap Lakli Siambabu Mahaki Manakta Lakpa Matamda Noksa Mahaki Masasi Kaisu Itok Tawdana Lakpani Masabudi Laigi Tingi Karakara Ongna Zarabasu Masadi Kahen Ngamdabadi Waramde Nauksana As Mamadubu Amuk Lairam Dadana Aibo Muktan Kaushira Oh Mama Siambabu Asi Haina Kauba Matamda Siambabu Tapna Tolai Ibunga Nauksa Nang Dikai Daurage Mama Ima do kay gumba ma itok tahore mama na mutang laga yung bidragadi nama do kay daurage mama makhong hambasang nubodagi thorak pa matamda masasi kanu itok tauraga suro lam ingangangi mama na mutang laga yung bidragadi ho nang yaiga pulap sa mina saibra natraga na nang hanasa lamag habra mama ga pulap sa mina krasi ima do pibam yam na luhore Pibam yam na luhore pare Saminarasi Asi Hairaga Siam Babu Amadi Nauksa Mabani Pulap Lakminare Ngai Haktang Lairaba Matungda Siam Babu Amadi Nauksa Su Mayum da Yauraklis Nauksagi Nauksana Mama Kai lagi thoram tawgadabani kai polam selamsi Hai Nauksa Laya Makuram Bahai Basiti Sigi Tarem Pumbai Manase Sangi Salo
Taireng Pumbai mana ahum panbado, matolda mana ahum panbado, madu heklo. Hoi mama. Si hairaga Taireng Pumbai mana si, mahakna yenga adu maksat pani. Adubu yenga dum satpada phangba kauba laikhide. Naksana. As Taireng Pumbai sidi kadai waida phangani sidi. Mama nasu laikai sida Taireng Pumbai mana si. Kadai da hobano haibasu ai si hanglaktre. Kamai toni sidi. Asi hairaga khallaga lakpa matamda laikai ki halamasu Taireng Pumbai manado mangonda hanglage khallaga laikai ki halama laibado Naksana ure. Naksana khura kano mata ibunga nang dia mamba marak asida kadoriba khura imado masa nungaiti haidana babana sanghore aduga isu sida Numidangi matam ojarabasu lai khurambada sangadaba kaikeno khara lai haidana Taireng Pumbai mana anikak aise hekpa lakpani khura aikhoigi laikai sidabu Taireng Pumbai mana panba hoba pambi sibu kadai waida lege numidangi matam asida ibungo aikhoigi yumlak asidadi Taireng Pumbai mana hoba Taireng pambi di lairamni haba thajade khura Yaragadi Kurana kadai waida hobono haibado Kurana haipetangdi ningsingbiba yakadra ibungo Naksa yamna luba mafam amadi lai nang satpa tangadra haibadi khangdre adubu namagi lai khurambada sangadaba potlam ama oibanina madusu tangai phadana tawdabasu yadaba Kurana haipetang haibirabadi mafam jagado yamna nungaigani khura to ai taki se sigine Laikai gi mangpham laibado maduda Taireng pambi amadi hobani nang maduda haipetang chalaka yenguge habra ho khura yaragadi khuraga haipetang saminaruba yagadra aidi sasi madugi mafam jagado kaino mitok tawi hoi chaslaw asi hairaga Naksa amadi laikai gi haladuga pulap puna lakminare Naksana laikai gi mangpham adu yoba matamda mahaksu Taireng pambi do thengnare madu thengnaba matamda Naksa adu ki matik yamna harawi khura Taireng pambi si sida laide khura ga pulap saminara si heklaga hai ibungo Naksa Taireng pambi do mana ahum pamba thiyo mana ahum pamba do ni khwaidagi maru oiribasi thiyo nang khura su sidang haktang lage ko asi haina Naksa su Taireng pambi do mahak su mana ahum pamba haidi matolda mana ahum longba thiduna mahak su pat thatlaga lairingai matamda mangpham gi manung aduda kana gumba amagi khonjel tarakle madu tarakpa matamda Naksana kainoda mangpham manung asida sor launa makhol khara tholaibasina kanano sibo asi hairaga Naksa mahaki wakhalda jaja yamna khali Naksa tawriba pumnamak singasi wakhalga gyan menga mate hekta adre ngarang nahanda mangpham asida kaikeno makhol khara ta ki haidana mayamna ngangnariba singado mahaksu tabudi tasile haibabu kaya thoina nasungba tawdabani Naksana kainoda mangpham manung asida khonjel khara su tarakpagum murum sonbagum tawraibasi asumna Naksan hek yengsiluba matamdana kanagumba amata suleiramdaba aduga mamai laithorak laba matamdana amuksu murum sonbagi khonjel asi lepa laitana muksu tarakpa Naksana sidi mata amani ai mafam jaga sidagi khara thuna salhorage asi hairaga Naksa su mafam adudagi prap tholaklei hasumna hek tholakpa matamda Naksa mahaki masasi karigumba asaba nungsit amana sakhiba yaroi haibagi mata gumna mahaki masasida sahum khara phuba horakpani Naksa masasi tungda khanghanhalli haibadi mangpham thangba maike somda matung ase khara halli Naksana tawriba mong matawsing ado laikai gi haladuna hai Naksa nangbu kaidawrage khura aigi sasi asi hairaga muksu mangphamgi matung thangba saruk adomdagi amuksu khangin ilakle Naksa mahaki masasi tusingge tawi adubu laikai gi haladugi manak tana prap selaklaba matamda laikai gi haladuda waisili Naksana
Khura khura mafam jaga sidagi khara thuna chalhorasi asumna nauksana yamna pakhana hairakpa matam maduda laikai gi haladuna hoi sasla asi hairaga prap lakle tung thangba sarok asida su short break launa prok launa kai gumba posak khara thek tana mangpham gi akoibada horiba umayam singado tutha dana satra torokpagi khonjel asi lepa laiti tawriba mayam pumnamak sing satra mayam sing asida nauksa suma sasi kibana yadre nauksana ish kari matongnoda khura handa marak aikhoi laikai sida tawrakliba mayam asi khura hoidi amata khangdabra ai bungo khangbudi khangi aibabu kari di upai le khoisu laigi tingi maramda kaya hena thoidokna su khangbanate khura aidi shasi kibana thak nikle khura surup kumba yaurabadi khura na petang maikheto natragana surup to samlaga khura na petang langthokpadi yaroidra ai senga sai surup amadi yaurakhibani madu haipetang maraga yengi asi haina nupa duna surup ado maduna lairingai matamda nauksana tung thangba sarok asida tarakliba khonjel sing asi karino haidana nauksa so haipelai thoktuna yenglubani adumni yengluba matamda tung thangba saruk aduda kanagumba misak ama nupi amagi saban oina tawraga masasi iphan phallaga masamana ifa pharaga nauksa hoina chaliba tungado maduda khongka base khara yangna thangdana lakpa horakle madu urakpa matamda nauksa mahaki masasi kibana masasi ifa pakhalai nauksana khura tung thangba saruga sida khura maiketo khara thuna amukta chambiuba sambi asi hairaga prap nupi adu lai nauksa gi manak te hek yoramda gi matamda maikit adu soketorakpaga surup aduga samkhibaga mapa sanana nupi adu mafam marang khangdana mangkhre nauksana hush sibu siramganida khura manghore hojiki posak ado lehore lehora bro yare adudi nangi yumsu yore aisu changhorage ko nangsu changnaba tawro asi hairaga nauksa sodumak prap changai nauksa ni mungde hek yoba matamda mama do lakna phana tawrami nauksa na mama se mama na sida poro haiba tainen pumaido poro mama kadai asi hairaga nauksa su siam babu da taire mana do piseli taire do pairaba matamda siam babu na sunairai ho asi oirabadi yaredana mama aikhoi gi mangpham asi kari gumba khonjel khara tarai basi kari nusibu mama aidi ngasai si sase kibani yadrabani ai thanda maraksi laikai gi mangpham si khara mana mani naibani ain hek tarurabasu laikai gi myoising ngonda bhabse phatana khalakadaba maduna isu haibadi khol laikai gi myoising asinai na phana balai khuram labasu makhoi ngonda lai sanaribra haidana phataba thogdo asi thoaningda dana isi adum tumina khangzilaga leirabani laikai gi myoising hairak matamda aisodum lai asi loisimba ngambra yengi kari karam tawdana sanariba jana khol laikai sida maiba masak masama ta khangdaba lona thupna maiba tamba mioi khara leirabra gyamen ga mate hektadre asi hairaga siam babu na panghai daijilami nauksa su kari gumba mata khangdabana mahaksu damak tarami asum tawdana nauksa gi mama asi ngi haktang gi matungda lai khuramba loisilaba matungda mahaksu gyan khara lakle nauksa gi mama na haidi isase kanu mai tawi letrena sida thonga si hangdo haibagi matagumna thonga si gam laun hekta thilai maduga amuksu thonga si mathanda gere launa hangdorak pugum tawri thonga si amna kana phabani misak amana thong hangdokpagumna tawrakpado ai gi sada su yamna kiduna thonga si amna kana phajanbada isasi khong hamba suloisilakpaga aisi prap tholakpani maduda
Mapal asida masamana itha thadolaga nupi ama sabanda lepaga lairambani. Maduda aigi sase khampre khanglaga dumak laimaida wanthakhrabani. Syam Babuna handa marakse khulaikai se karigumba amadi tau tau ibema. Latrin chapada boirabasu ishagi maya syangba amadi pailaga sapanadi phabani. Maya syangba haibasina khwaidagi pharaba laitin sangba ngamdanaba posak amakhapni. Phare phare tudi aisu salage ko. Mama Mama gi dakhina karigi dakhina no yare Mama nungaiti asi hairaga Syam Babuda nauksana dakhina tawi nauksa gi mapana so sumna hirai ibai isa nupa sisu anda marakti mamang mahada kaikeno khara ui hai sisu ibai na mungtang yengbibara pharoidra madusu haiphet saurakpa ama yengthoklamgi asi hairaga Nauksagi khudang ase paiduna haife yengba matamda Syam Babuna sumnai rai kaisu thoidokpa amada tawroida nakhoi maning thong asi masi lairam khara sokpa mali soi bai adunani handa maraksu laikai gi mangpham asida su karigumba khara su tawra idana masigi sabtra sing ase nakhoi gi sida su lairam sokpanina lai mayam sing ase handa marakti makhel yamna langi aduna Nakhoigi asidasu makhel asi langaktuna mathi phongba horakpani yare kaisu thoidokpa amata tawroida lai gitengi khoramba haibasidi mantra jadu khara sizinaraga jantra khara su sitaba yaroi jantra se hayeng nongalaga sembra natragana numit aphaba amada semlaga angang siga nangi nupi siga masa sida mutang jantra sibisi adu matamda kaisu thoidokpa amata tawrakloida phare dudi ngasi goina isalage ko asi hairaga Syam Babu sodamak sakre ngasai thengnarapa mayam singado loina tammi maduda nauksagi mapana ibungo ngarang nahansi karigumba amadi adumak hainabani aishu yengsi lai khurambasi hayeng amuktangdi phajana tawraba matungda yabra yengsi Fatragana atopa mafamda satlaga yengthokpa haibuduni nama se hojipudi gyan taredana asi hairaga adumak satkre Syam Babudusu Syam Babuna mayumda prap yoraba matungda makuta thanggol ama pairakle Syam Babuna laika gi miyosing asi khara khangbadi hauredana phare sidagi hena matik maya siena baisu Thanggol asi puraga laikai gi mangpham asida satlagi aduga kaikeno khara taunaba asi hairaga Syam Babu mahaksu makuta thanggol ama pairakle yengba matamda thanggol asi su ikon kolaga kolhing su khara kari Syam Babuna kolhing karaba thanggol adu puraklaba matamda laigi tingi kaikeno khara khuramnabagi damakta mahaksu lakpani mahakna lairaga do paraga mangthong ase hangdokpa hokrabani Syam Babu mangpham aduda kana laki haidana kiruk yengduna lei adubu mangpham asida kanagumba amatasu laktre asumna mangpham asida laktabasida mahaksu phare mangpham asida kanagumba amatasu laktrabani nesu lai khuramnaba kaikeno khara tawragi asi hairaga lai khuramnaba kaikeno khara tawi Syam Babu mahaki wakhalda lai asi matik chana khuramlaba matung mahaksu laigi tingi kaikeno khara tawraga laikai si chayeng ama tawge hairaga mahaki wakhalda khalaktuna lai si mahak mathanta mangpham asida khuramlakpani asumna Syam Babu khuramlingai matamda mahaki tungthangba saruk asida prek lauraga makhol khara thorakpa horakle Syam Babuna hauredana matik chana hekta hauri ai buha muktang yengsira asi hairaga Syam Babu mamaya se phalai thoktuna hek yengluba matamda mahaki masada kibagi saktamna pik thalli mahaki matungda leptuna lairamba saktam madudi ngarang handa sikraba nupi isan haina laikai gi nupi amalai nupi asi mama mamito karum tawraga lepaga lairami Syam Babu madu hek uruba matamda mahaki masasi adum hek tawrakani haiba thajarudabani
Shyam Babuna masasi thak thak litlaga asumna hairai isangi thawaida. Aibu mangla taibangla ibema asumna hairappa matamda nupi adugi thawai aduna haibadi isangi thawaina ai maiba nang naigi thawai si koktoropani karigino karigino igi thawai sinana koktolido asumna yamna kiraba khonjel amada hairappa matamda Shyam Babu mahaki masasi thak thak nikli mahakna sumna mukhummi aidi nangi thawai si thawai kai kokthokpa nate lairagado parubadu daisu aisu lairagado sum paraga sanarubada thawai si kokthokibani nupi adugi khonjelda madu yaroi aigi thawai si nangna mangthong hanglaga kokthoklabanina nangna sulosingadabani asi hairaga Shyam Babuda yamna khani yenglakpani Shyam Babu sumakutta paikliba Thanggol aduna laimaida singlaga mahaksu masasi sangapa ngamdanaba thawai adu sangapa ngamdanaba haidana yamna kana tawrami asumna Thanggol aduna singlaba matungda masasina lai manungda laire Shyam Babu adum hek tawkhiba matamda isanki thawaido mahaki masagi manakta naksilakpa ngamdri Shyam Babu adum hek tawbaduda mahaki masasi Thanggol asigi mateng naisu ngasidi sasi kanagumba amagi thawai naigi sasi gi manakta sangakpa ngamdraba asi hairaga Shyam Babu na isangi thawai da sumnang lai hai nang aina kokthokpani adu oiba tarabadi aina haiba sunang na yaba tabani Shyam Babu na haiba wafam singado taroi haidana mahaksu yamna kana laidana mahaksu pakhum pirami isan adum hek hairappa matam aduda haibadi sanasu Shyam Babu na tawningliba thabak mayam singado yaba ngamloi haidana Shyam Babu da khumlakpa matamda Shyam Babu asawbagi maina pik thalli mahakna ngasai kiramba pumnamak singadu suloina kaukthokre asumna Thanggol aduna mahaksu mantra khara swalaga nupi isan adugi thawai aduda satlauna singbagumna mahaksu kaikeno khara tawi asumna hek tawba matamda isan mahaki masasi saina khol mayam ama phaurakle isangi thawai duna tawrage haidana mahaksu hairakle saina khol asi khangba lakpa ngamdaba maramna Shyam Babuna ho aduni dana adoi batarabadi ngasi haiba ngasi numit asida mangpham asigi mapa lalaga lakpa miwe ama nangi nathau na sapsan he yengi mangpham asigi maya lakpa miwe amada nangna akia khang nang hangkadabani salo asi hairaga thawai aduda mahaksu sintha pikre asum nangi haktang lairaba matungda maipakpi kaithel halakpani makhoigi lairak sangpham haibadi khul asigi sangpham jaga asi masigi masilwaida gari asi numidangi matamdadi gari samata chatre nungthalgi matamdadi gari asi satlambani adubu numidang thengna halakpa matamda mahaksu masasi ipadi pakhatli maipakpi lubak aduga mahaki khaw aduga pairaga adum lakpani maipakpi na sumna susoli ngarang na hantagi kaikeno khara swahinariba mafam jaga asiaisu lantholaga sakadoribani ne as onthona tankreda kamai toni sidi isasi ngasidi nga su yamna nungaiti yole matek sitpasu loina wale kamai na tawribano sumaina sum tawrabadi noma natraga nomadi sara hen bai bado madi sungsoi soidrabani asi haira kamai pakpi masilda kaikeno khara swalaga lakpani asum nangi haktangi matung da mai pakpi laika ki mangpham ta na yaurakle laika ki mangpham hek yoba matamda mai pakpi mahaki masasi haipam tawpham khangdana mahaki masasi da manam namthiba kathi manam namba asigumba manam mayam ama phau bahrakle madugi sumatakta kanagumba ama mai sakpagumna manam asisu ngamulai raw lawbagumna manam asinamba horakpani mai pakpina kaino manam ama iphau phauida kadom thangba sarukdagino asi hairaga tayar sakpagi manam namlakpado mai pakpi mahaki masasi khamprek khangi manam madu sumang pham laiba maike somdagini mai pakpi asum tapna lai mai nga lama sure
Maipakpi maingal adu uba matamda mahaki masasi kana poloiba yaurage haidana mahaki masasi su khalaklabani. Asumna maipakpi khanduna leiringai matamda khong asisu adum thangbadi lepti adum thangdana lakpa matamda laikagi mangpham asida phingau sepa mioi khara laikagi mangpham asida kanagumba ama seba tawribani haidana makhoi mayam asi pulap omsinaduna mi asibudusu laikagi mangpham aduda ku thangatuna mai saklibado maipakpigi mamitte urakli. Maipakpina is kana leitaba yauraba sano on thokna butain khrada hoida misu loina leinarida misu mayam ama leiribanina isu mafam jaga selan thoktuna sakhragi asi hairaga maipakpi prap adumak lakpani. Mangphamgi mayai waise hek yaurapa matam aduda maipakpi mahaki masada hojik ngihaktangi mamangda mangphamda mai sakpagi uramba sing adusu amate hek ugi phangkhidri. Asumna tawrakpa matamda maipakpi mahaki masasi yamna ngai. Mangpham asida ngihaktangi mamangda uramba mayam sing adusu mafam marang khangdana swai laun hekta mangkhibaduda maipakpi mahaki masasi thak nikli. Matau karamna mangkhibano hairaga maipakpi mahaki masasi khansu yamna khali. Hojik ngihaktangi mamangda asidai sida leiramba mayam sing adusu loin hekta mangkhri matau karamna mangkhibano asi hairaga maipakpi mahaki masasi khanduna leiringai matamda mangphamgi mi mai thabam jaga madugi ko moina haibadi mathakta leiribado maduda kanagumba ama mosin muna hiptuna leibado maipakpi thabalgi mangalda urakle. Maipakpina ada hipaga leiriba sibu kanano sibu karino asi haina maipakpi wakhalda samamna duna leiringai matamda mangphamda leiriba misak asi phuk haukalakle aduga maipakpi tamna prap sangsilai. Maipakpina hi sidi karino asi hairaga maipakpi su prap satli. Asum tawdana maipakpi mahaki masada hojik ngihaktangi mamangda urambadusu swai laun hekta mangkhre. Maipakpina sidi mafam jaga sidagi khara thuna salhoragi asi hairaga maipakpi su prap halai. Ngai haktang leiraba matungda maipakpi mahaksu mangpham jaga asi lanthokhtuna lakli. Maipakpi su mayum maikaidabu yaurabadi haidana mahaksu prap lakpani. Asum hek lakpa matamda mahaki masasi kithi kirum itau tawi tungda su kanagumba haloiraba mana lakpagumna khaudem lapagi makhol asi maipakpi tarakli. Asumna maipakpi na mamang thana mahaksu prap kanagumba amata yengba tawda lakpani. Tungda tarakliba khonjel mayam asi maipakpi haidana kanagumba nupi amagi khonjel nasu kaubagi makhol asi lepa leitana tarakpani. Asum tawdana maipakpi mayum maikai tamna sum lakpa matamda mahaki mamang asida thabalgi mangal aduda ikokok nuri. Nupa masabanda makutta thanggol ama paiduna mahaksu adumak ningaidana satli. Maipakpi madu uruba matamda mahaki masasi kharadi netajai. Maipakpina karigumba amata hangjagiba laikai sigi haloibirabra. Thanggol paiduna saliba misagado karigumba amata hek khumde. Maipakpina karigumba amata hangjagi khulasigi miyoi oibirabro khulasigi miyoi oibirabadi tung asida laibasi ayamna kijari ahalga pulap puna saminasi yum phobotang aisi asi hain hek leiba matam aduda maipakpigi mamangda satliba halado sablepi. Maipakpi su karino haidana mahaksoda maklepi. Makuta pariba thanggol adu su maipakpina yengba matamda mahaksu masasi kibanu siyadri. Asumna maipakpina leiringai matamda ahal adu mamai khanglai leithorakpani. Adum hek leithorakpa matamda maipakpigi mahaki masasi lawai luton sam sap hekta yongkre. Maipakpina hiyengluba matamda siam babu makuta kolheng ika karaba mahaki thanggol aduga siam babugi mahaki saktam ado akiba phanglaba saktam amada leirambaduda maipakpi mahaki masasi athuk apaikre. Masasi wanthakiduna yamna kana gyamen tadana lauramlaba matungda masasi wanthakre. Maipakpina mikap thorakpa matamda mahaki nupa ibohalna
ꯁꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯎꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯤꯕ ꯐꯪꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯕꯥꯕꯨ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯕꯥꯕꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯥꯏꯄꯥꯛꯄꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥꯗ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯕꯥꯕꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯏꯄꯥꯛꯄꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯏꯄꯥꯛꯄꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯅ ꯀꯤꯅ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯕꯥꯕꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯕꯥꯕꯨꯅ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯈꯨꯔꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯃꯪꯐꯝ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯎꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯋꯥꯟꯊꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯪꯐꯝ ꯃꯌꯥꯗ ꯁꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯅ ꯂꯩ ꯈꯔ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯈ꯭ꯔꯅꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯏꯄꯥꯛꯄꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯎꯈꯤꯕ ꯊꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯃꯥꯏꯄꯥꯛꯄꯤꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯕꯥꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕꯅꯤ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯕꯥꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯈꯦꯠꯅꯗꯦ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯈꯛꯇꯪꯗꯤ ꯈꯦꯠꯅꯩ ꯃꯥꯏꯄꯥꯛꯄꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯕꯥꯕꯨꯁꯨ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯏꯄꯥꯛꯄꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯧꯔꯛꯇꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯕꯥꯕꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯗꯈꯤꯅꯥ ꯈꯔ ꯐꯪꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯕꯥꯕꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝꯗ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯅꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯥꯏꯄꯥꯛꯄꯤꯁꯨ ꯎꯔꯛꯂꯦ ꯃꯥꯏꯄꯥꯛꯄꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯎꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯅꯤꯗ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯕꯥꯕꯨꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯐꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯅꯩꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯅꯩ ꯑꯁꯨꯝꯗꯅ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯕꯥꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡꯒꯣꯜ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯪꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯍꯤꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯈꯔꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯪꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯕꯥꯕꯨ ꯑꯁꯤ ꯐꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯐꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯈꯔꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯨꯕ ꯆꯩꯕꯁꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯐꯔꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯕꯥꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯕꯥꯕꯨꯕꯨ ꯐꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯐꯨꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯕꯥꯕꯨ ꯐꯨꯕ ꯍꯦꯃꯟꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯁꯤꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯕꯥꯕꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯀꯞꯄꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯕꯥꯕꯨ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯅꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯟ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯆꯠ ꯑꯋꯣꯛꯁꯤꯡꯅ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯕꯥꯕꯨ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯈꯤꯕ ꯃꯪꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯪꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯊꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯥꯏꯄꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯏꯕꯣꯍꯜꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯪꯐꯝ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯈꯠꯅ ꯊꯧꯏ ꯃꯪꯐꯝ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯁꯥꯏꯀꯜꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯂꯨꯝ ꯂꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯇꯣꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯁꯍꯨꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯈꯔ ꯊꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯅꯤ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯕꯥꯕꯨꯒꯤ ꯀꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯣꯜ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ
Adum hek torokpa matamda ibohol cycle adu langthoklamlaba matungda mayum yawnaba selakibani. Asumna laikai si asuma sum torokpa matamda Siam babuna Thanggol na singsingdana mahaki thawai misina laikai gi miyoi kharasu hatpa horakpani. Hatlibani haidana toriba sisu mangak samasi lenthatana I mayam ama kapthohalaga si laikai gi miyoi singasi ani hum mathang halakpa matamda laikai gi miyoi singasi maiba selong kauraga muktang yenghansi haidana maiba selong na kauraga maiba selong du mayam sangduna kauraga yenghali maiba selong na yengli laikai gi mangphamda Lairak ama parubadagi mahakna masigi thawdosi thokpa horakpani. Mayumda salaga muktang di lairak adu laibara yangsi. Asi hairaga Siam babugi mayum taana selong laklay. Aduga lairak adu laibara haiduna mahaki nupida hanglaba matung lairak adu puthorakpani. To sigi lairak asigi mateng na nibema nangi nupa sina phattaba lambida hana phaba tawramlabasu phattaba lambida khongdakribasi. Mana phattaba lambida khongdaraklabanina mayamna su karigumba matau pai lekhidabani. Lairagasi phajana mai thadoklaba matungda jaigia masa matauraga mahaki thawai asi loisindaba yaroidri. Mahana su mangthong hanglurabanina mamangi matamda sikhiba nupi masa adugi thawai duga mahakana ki akhang poalle. Aduna phana bai khoi sindaba yaroidri. Asi hairaga laikai gi mangphamda selong laklay. Laikai gi miyoi sing siamani khaktang lai. Siam babugi mahaki haksang asi mahaki thawai dulo sinabagi damakta selongsi sangnaba haidana. Asumna selongsi lai khuramba horakpa matamda asuki matik yamna sabtra tawi. Lairiba hauriba uwa mayam asi leng otpa tawduna mi mayam amana kapna launabagi khonjel asi lepa leitan hek tarakpani. Asumna lai asi khuramba yaba khuramlaba matung pakpakna phaba kauba laiti. Selongi masasi ahal soi silakpaga masasi yamna wari sokthaba su phaurakle. Loisinba pakna yaroidrina thawai ani sina pulap pullaga khullaikai si ki khangnang halaktuna naikhaiba horakpani. Son thona wagadarido. Asi haina Siam babugi mahaki thawai amadi isangi thawai do loisinaba yamna kan hotnarakpa matamda Lairiba mangpham asigi akoibada mai thagalaga yamna kana khuramba horakpani. Asum tawdana mahakna yamna pamjana pairamba Siam babuna yamna pamjana pairamba Thanggol adusu mahaki mamang maktada mantragi shaktina haibadi selongi mahaki mantragi shaktina mayumdagi pahalaktuna selongi mamang maktada prop launa taraklay. Asumna Thanggol asi pairaga lai khara singlaga lai eduda mai hawali. Aduga mahaki haibadi Siam babugi mahaki maming silaimai di iraga isangi minga du sulaimai di iraga mantra khara sonba matamda thawai ani si atiada paina mai saktuna du makmangkhre. Asumna thawai ani si hek mangkhiba matamda karigumba saptra mat hek tawkhidre. Laikai gi miyoi singa si suyamna nungaire. Asum tawdana Siam babugi thawai amadi isangi thawai sina okhaiba mayam singado makha tana karigumba mate hek tawkhidre. Masigi matungda makhusu khullaikai si yamna nungaina laiduna makha tana kasu thudokpa mate tawkhidre. Ana yek laigi tingi kai thawk tawkada boirabadi Siam babu laitrabanina maiba selongi manakta hek satlaga mayam asilayengi. Wari asi matang asida losinjare. Wari asi nungaibirabadi like amadi subscribe share to biraw mahaiduna haijari. Phare mayam madudi ngasigi di matang asida losinjarage. Mathangi warida mo hana thengnarasi.